En el video de hoy, vocabulario de la naturaleza. Repetí conmigo. Volcán. Volcán. Cielo. Cielo. Neblina. Neblina. Viento. Viento. Trueno. Cielo. Noche. Noche. Arco iris. Tierra. Tierra. Lluvia. Lluvia. Arena. Arena. Luna. Luna. Estrella. Estrella. Sol. Sol. Nube. Nube. Río. Río. Lago. Lago. Mar. Mar. Hierba. Hierba. Muy bien, lo hiciste muy bien. Espero que te haya gustado. Repetí con el próximo video. Dale like y suscríbete. ¡Chao!